peb kawm qhov xwb, ua si dlaab tsis ua tau ntau yaam tshaj qhov ntawd na. Yog dlaab xaav ua le caag ces dlaab yeej ua tau taag nrho yog thaum dlaab nyob rua huv koj lawm, lossis yog dlaab nyob rua huv ib tug twg lawm na. Dlaab xaav muab koj siv le caag los yeej tau taag nrho li. Dlaab xaav kuas koj noj aav los koj yeej tsum tau noj aav li. Dlaab kuas koj tuag los koj yeej tsum tau tuag. Kuas peb cuag le qhov ntawd has tas dlaab muaj fwj chim npaum le qhov ntawd. Tshaj qhov ntawd peb kawm peb paub le caag? Peb paub nqe, peb kawm no peb paub has tas tug dlaab qhov ntawd na, tug dlaab qhov ntawd yeej paub has tas tug tuab neeg kws muaj kev ntseeg nws zoo le caag, hab tug kws muaj kev ntseeg yau nws muaj le caag, tug tuab neeg kws muaj kev ntseeg luj nws zoo le caag, hab nws paub has tas Vaajtswv yog le caag. Rua qhov thaum Tswv Yexus cov thwj tim ntab dlaab, dlaab tsi tawm no na, rua qhov dlaab paub has tas puab tsi muaj kev ntseeg. Ua si thaum kws Tswv Yexus lug ntab tes tawm plawg lawm, hab Tswv Yexus has tas ua caag puab yuav tsi muaj kev ntseeg le, ua caag puab yuav tsi ncaj nceeg le. Dlaab los yeej paub tuab yaam, dlaab yeej paub peb cov tuab neeg kws tsi ntseeg Vaajtswv txhua teg dlej num puab ua na, tuab yaam le peb tug Tswv Yexus paub. Mas yog le qhov ntawd puab ntab dlaab txhaj le tsi kaam tawm. Kuv ntseeg has tas peb cov ntseeg Vaajtswv, txawm peb yuav ntseeg tau ntev npaum le caag, nyob le kuv tub 20 xyoo no lawm, los kuv yeej tseem paub Tswv Yexus tsi zoo npaum le kws dlaab paub Tswv Yexus na. Dlaab ntxij nyoog paub Tswv Yexus tshaj plawg hab dlaab ntxij nyoog ntshai Tswv Yexus tshaj plawg. Kuv tub tsi paub ntshai Tswv Yexus npaum dlaab ntxij nyoog ntshai. Rua qhov kuv tsi paub has tas Tswv Yexus nws zoo le caag tag tag, kuv tsi paub has tas Tswv Yexus tug fwj chim luj npaum le caag tag tag, rua qhov kuv tsuas yog nyeem Vaajtswv txuj lug ces kuv paub xwb le ntawd xwb. Ua si dlaab ntxij nyoog nws pum Tswv Yexus, nws paub Tswv Yexus meej tshaj, yog le qhov ntawd dlaab ntxij nyoog ntshai Tswv Yexus tshaj plawg. Peb lug ntseeg Vaajtswv le nuav los peb tub tsi paub ntshai Tswv Yexus ib yam le dlaab ntshai na. Peb paub le qhov ntawd. Yog thaum peb paub has tas dlaab ntshai Tswv Yexus npaum le ntawd, yog peb yog Tswv Yexus cov no ces txhais has tas dlaab yuav tsum ntshai peb xwb xwb le no. Mas yog le qhov ntawd peb txhua tug kws muaj kev ntseeg, peb yuav tsum tso siab rua qhov dlaab ntshai peb na. Tshaj le qhov ntawd hab, thaum kws Tswv Yexus ntab tug dlaab qhov ntawd tawm na, qhov kws kuv has tas dlaab ntshai na, thaum kws tug me nyuam tub qhov ntawd lug xwb na, tsi tau lug txug Tswv Yexus, Tswv Yexus tub tsi tau ntab, dlaab tub ua ntej kws ua rua teeb meem rua tug me nyuam hov qaug pem teb lawm, rua qhov dlaab ntshai. Kom peb paub lawm. Mas yog le hov yog peb ib tug tuab neeg twg kws yog cov ntseeg Vaajtswv, muaj Vaajtswv puv koj mas moog txuj hauv kev twg peb tso siab, dlaab yeej tsi muaj cuab kav yuav lug txav ti no le na. Mas peb kawm nub nuav qha has tas txawm cov thwj tim ntab dlaab tsi tawm los Tswv Yexus ntab dlaab tawm. Tswv Yexus khu tau tug yawm hov ntawd kws nws muaj tuab tug tub hov ntawd xwb, nws khu tau tug me nyuam hov ntawd zoo hab rov qaab muab rau tug yawm hov ntawd. Mas kuv ntseeg has tas tug yawm hov ntawd yuav zoo sab tshaj plawg le kws cov tim tswv, zoo sab tshaj le kws Tswv Yexus zoo, rua qhov has tas nws muaj tuab tug tub xwb es nws zoo lawm tag tag le. Mas peb yuav tsum paub has tas tug yawm ntawd zoo npaum le caag. Yog le hov ntawd peb cov kws ntseeg Vaajtswv peb yuav tsum ca le zoo sab has tas peb ntseeg tau tug tseem tswv hab tug tswv kws muaj fwj chim no na. Ok, peb yuav kawm ntxiv moog hab. Yog le hov ntawd, puas tab kuv ua ntej kuv nug peb has tas peb puas ntseeg lossis koj puas ntseeg has tas muaj dlaab tag tag no na puas yog? Tej zaum tam no peb txhua tug yeej ntseeg has tas muaj na. Rua qhov yog thaum dlaab lug los mas dlaab txawj lug kov lauj kaub taig dlav na puas yog? Dlaab txawj lug kov nrov taig dlav nrov zuj zawg koj moog saib tsi muaj tuab neeg puas yog? Dlaab txawj lug tso dlej tom hoob nab nrov tsuag moog saib tsi muaj tuab neeg puas yog? Dlaab zoo nkaus koj pum dub pig txwg ub rua no koj moog nrhav tsi muaj tuab neeg. Muaj dlaab tag tag. Yog peb tseem tsi tau ntseeg has tas tsi muaj dlaab hab no na, peb sim le nuav. Peb sim moog muab tej nkauj nplaj teb lossis cov pheej Latin, cov nkauj Latin na. Tej pheej nplaj teb kws los has txug kev nkauj kev nraug, tej nkauj sib hlub, tej nkauj txhua txhua yaam le nplaj teb puab nyem hov no. Es peb nyob tsev los peb mloog cov hov, peb moog tsav tsheb los peb mloog cov hov, le kws peb lub hli tsi xob tso tseg. Koj sim xav seb koj lub sab lub ntsws nyob qhov twg lawm. Txawm koj yuav txawj ua neej, koj lub neej yuav zoo npaum le caag los yog koj le qhov ntawd ces koj yeej khuam sab tag puas yog? Txawj khuam sab lawm ntag, yog vim le caag? Rua qhov dlaab na, dlaab nkaag rua huv koj lawm. Dlaab tuaj txhua txhua yaam tej ntawd tuaj na. Lossis yog has tas peb mus saib tej movie na, tej movie kws tej tub neeg ua es ua kev nkauj kev nraug, ua party haus dlej haus cawv ua txhua yam ntawd no, peb naj hnub naj hnub naj hnub saib tej qhov ntawd es ua dlej num mus txug ncua tsev ces nws saib tej qhov noj mov tag nrho ces saib tej qhov na. Ces koj lub sab yeej txawj kua sab ntag, yeej txawj tu sab has tas ua cas yus lub neej tsis zoo npaum luag ne, cas yus tus quas puj tsis zoo npaum luag ne, ua cas yus tus quas yawg tsis zoo npaum luag ne, ua cas tsis txawj has lug ne, tsis txawj yam ub yam no, ces koj xu sab tuaj, koj tu sab tuaj, ces koj xav mus ua tuab neeg phem zuj ua zug tuaj. Qhov tseeb ntawd, dlab nws nkag rau koj lawm. Peb puas paub has tas muaj dlab ntawd tag? Muaj na, yog mej tsis ntseeg mej mus ua li kuv has ntawd mej yeej paub has tas muaj. Tiam sis peb cov ntseeg Vaajtswv, kuv qha rau peb has tas yog peb paub ntshai Vaajtswv na, peb yuav tsum muab tej nkauj nplaj teb, tej movie nplaj teb kws ua rau tuab neeg txawj khuam sab kws muaj dlab nyob rau hauv ntawd na, muab tej qhov ntawd pov tseg puas tag. Tsis yog li qhov ntawd ces thaum koj ib leeg nyob rau ib tej qhov chaw tsis muaj dlej num ua ces koj yuav muab lug mloog. Ces thaum koj muab tej qhov lug mloog lug mloog ces ua rau koj yuav khuam sab ces koj cia li xav mus ua tuab neeg phem ces khaws xuv tauj hu rau tus ub tus no ces hu ib ntsis ces ua yau xav mus ua tuab neeg phem lawm. Mej puas paub has tas cov tuab neeg kws sib hlub kawg nkaus, muaj tub muaj ki, muaj vaj muaj tsev zoo kawg nkaus li es cia li muab 100 rab tso tseg es mus nyob teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, mus nyob rau teb chaws Suav es tsis paub hais ib lus Suav, tsis paub has tej lus, cia li txaus sab mus nyob es ua tus tuab neeg txom nyem nyob cuag nyob qhov taub ua tus ub los nws yeej txaus sab, yog li cas? Rau qhov tus dlab ntxwg nyoog kav neeg lawm. Yog li qhov ntawd peb yuav tsum muab txhua yam kws yog dlab twg pov tseg, muab pub rau dlab kom tag. Tswv Yexus has tas yam kws huab tais le muab rau huab tais, yam kws yog Vaajtswv le muab rau Vaajtswv. Yog li qhov ntawd txhua yam kws yog dlab ntxwg nyoog le peb cov ntseeg Vaajtswv yuav tsum muab pov tseg. Yog thaum peb ua li qhov ntawd mas peb tus Vaajtswv yuav txaus sab kawg nkaus na. Ces yog li qhov peb kawm ntxiv hab. Peb kawm ntxiv na. Ok, nyob rau huv phau ntawv Yauhas tshooj 10 nqe 10, nws has li cas? Mej tsis tag seb mej tsis hnov lawm tau. Yauhas tshooj 10 nqe 10 nws has li cas? Nws has tas, dlaab tuaj, thaum dlaab tuaj, dlaab tsuas yog tuaj nyag, tuaj tua, kom tuag mus. When the devil come, they come to steal, to destroy, and to kill. Dlaab tuaj ces yog tuaj los qhov nkaus xwb, dlaab yeej tsis muaj has tas tuaj hlub koj tuaj paab koj. Yog li qhov ntawd puas tsim nyog peb yuav tsum tsiv dleb kawg nkaus tus dlaab? Peb nyiam ntxiv hab Vajtswv txoj lus nyob rau huv phau ntawv Acts lossis yog Tub Khai Tej Num tshooj 16, nqe 23. Peb nyiam ntxiv na. Cov Tub Khai Tej Num tshooj 16 nqe 23, peb lug kawm ua ke hab. Nws has li qhov ntawm nuav, nws has tas, thaum kwv laam ib tag hmo, Pov Lauj hab Xilas taab tom thov Vaajtswv hab hu nkauj qhuas Vaajtswv. Cov tuab neeg kws nrug ob tug nyob ua ke huv tsev loj cuj, puab sawv dlawg mloog ob tug thov Vaajtswv hab hu nkauj. Thaum ob tug tseem hu nkauj ua cav, aav txawm tseg quas nkawg ua rua lub tsev loj cuj ua zug koog. Ces tam sim ntawd lub tsev loj cuj tej qhov rooj txawm ca le qheb tag nrho, hab tej saw hlau kws khi cov tuab neeg raug txim tej teg tej taw nplam tag huv tuab si. Peb mus nyeem ntxiv nyob rau nqe nraag ntej no hab, nyob rau nqe nraag kawg no, 29 nraag no na, li no hab. Nws ntshai ua ib ce tshee quas nyog. Nws coj Pov Lauj ob tug lug. Nws nug ob tug has tas, ob tug tij laug, kuv yuav ua li cas kuv txhaj dim kuv lub txim? Pov Lauj ob tug teb has tas, koj hab koj tsev tuab neeg ca le ntseeg tus Tswv Yexus, mej